Himbauan kewaspadaan oleh Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) dikeluarkan agar masyarakat selalu waspada perubahan iklim yang secara sporadis karena wilayah Jatim sudah masuk musim penghujan. Cuaca ekstrim hujan deras dengan intensitas sedang hingga lebat disertai angin kencang terjadi hingga 5 hari ke depan. Mengingat Jawa Timur sudah masuk musim penghujan, untuk itu masyarakat yang berada di lereng gunung yang rawan longsor dan tempat kantong-kantong banjir agar waspada. Kondisi cuaca buruk sendiri diperparah adanya tekanan rendah di atas Pulau Jawa yang mengakibatkan pertemuan dua massa udara di atas Jawa Timur. Menurut perakirawan BMKG Agatha, cuaca ekstrim kecenderungan terjadi di daerah Trenggalek, Pacitan, Malang, atau selatan Jawa Timur. Untuk itu, kewaspadaan masyarakat lebih ditingkatkan agar menghindari korban jiwa. Mendingan saat ini matahari berada di posisi selatan, di belahan bumi selatan. Jadi tekanan rendah itu terbentuk saat ini lebih banyak di sebelah selatan. Menyebabkan jadi adanya perbedaan tekanan itu yang menyebabkan tekanan rendah. Itu faktornya cuacanya nanti gimana? Menambah jumlah curah hujan. Usro Indra, CTV.